Turn. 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 Tekna. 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 Lexia. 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 Fótur. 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 Vatn. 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 Minnisbók. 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 Blása. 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 Froskur. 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 Brjóta. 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 Leyndarmál. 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 Turn. Turn. Tekna. Tekna. Lexia. Lexia. Fótur. Fótur. Vatn. Vatn. Minnisbók. Minnisbók. Blása. Blása. Froskur. Froskur. Brjóta. Brjóta. Leyndarmál. Leyndarmál. Köttur. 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 Kanína. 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 Hlaupa. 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 Íkring. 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 Íkring.
Grár. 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 Standa. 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 Skál. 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 Mús. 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 Grænmeti. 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 Skáldsaga. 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 Köttur. Köttur. Kanína. Kanína. Hlaupa. Hlaupa. Íkring. Íkring. Grár. Grár. Standa. Standa. Skál. Skál. Mús. Mús. Grænmeti. Grænmeti. Skáldsaga. Skáldsaga. Ótti. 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 Tvöl. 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 Gafall. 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 Rannsók. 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 Vaxa. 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 Pinta. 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 Pils. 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 Líkami. Líkami. Líkami.
Líkami. Þörf. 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 Maga. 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 Ótti. Ótti. Tvöl. Tvöl. Gafall. Gafall. Rannsók. Rannsók. Vaxa. Vaxa. Binda. Binda. Pils. Pils. Líkami. Líkami. Þörf. Þörf. Maga. Maga. Elda. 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 Fluga. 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 Flugtrekka. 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 Njóta. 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 Kennslustofunni. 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 Drykkur. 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 Diskur. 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 Selja. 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 Sova. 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 Drepa. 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 Elda. Elda. Fluga. Fluga. Flugtrekka. Flugtrekka.
Njóta. Njóta. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Drykkur. Drykkur. Diskur. Diskur. Selja. Selja. Sofa. Sofa. Drepa. Drepa. Stutt. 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 Bros. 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 Geitur. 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 Gera. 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 Dóttir. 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 Epli. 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 Lifandi. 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 Von. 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 Slæmt. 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 Buxur. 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 Stutt. Stutt. Bros. Bros. Geitur. Geitur. Gera. Gera. Dóttir. Dóttir. Epli. Epli. Lifandi. Lifandi. Von. Von. Slæmt. Slæmt. Buxur. Buxur. Dýr.
Fiðrildi. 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 Borga. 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 Stígvél. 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 Ljón. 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 Fein. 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 Gleði. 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 Ást. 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 Klára. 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 Frábært. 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 Dýr. Dýr. Fiðrildi. Fiðrildi. Borga. Borga. Stígvél. Stígvél. Ljón. Ljón. Fein. Fein. Gleði. Gleði. Ást. Ást. Klára. Klára. Frábært. Frábært. Örlög. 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 Fingur. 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 Skilaboð. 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 Gott. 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 Nú. Nú. Nú.
Nú. Hætt. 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 Sjóða. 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 Aftur. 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 Manna. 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 Hægur. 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 Örlög. Örlög. Fingur. Fingur. Skilaboð. Skilaboð. Gott. Gott. Nú. Nú. Hætt. Hætt. Sjóða. Sjóða. Aftur. Aftur. Manna. Manna. Hægur. Hægur. Kartöflu. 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 Óhreint. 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 Viltur. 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 Veður. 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 Nautakjöt. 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 Bera. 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 Skófur. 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 Skref. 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 Sapna. Sapna.
Sapna. Sapna. Nýf. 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 Kartöflu. Kartöflu. Óhreint. Óhreint. Villtur. Villtur. Veður. Veður. Nautakjöt. Nautakjöt. Bera. Bera. Skófur. Skófur. Skref. Skref. Sapna. Sapna. Hníf. Hníf. Glíantur. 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 Matur. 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 Pól. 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 Skýjað. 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 Erfitt. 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 Neðst. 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 Stóraðir. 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 Grípa. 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 Segja. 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 Stjóri. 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 Glíantur. Glíantur. Matur. Matur. Pól. Pól. Skýjað. Skýjað. Erfitt.
Erfitt. Neðst. Neðst. Stóraðir. Stóraðir. Grípa. Grípa. Segja. Segja. Stjóri. Stjóri. Lögreglumaður. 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 Pipar. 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 Svartur. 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 Próf. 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 Klukka. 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 Refur. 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 Lágt. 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 Mynd. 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 Brauð. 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 Ow. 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 Lögreglumaður. Lögreglumaður. Pipar. Pipar. Svartur. Svartur. Próf. Próf. Klukka. Klukka. Refur. Refur. Lágt. Lágt. Mynd. Mynd. Brauð. Brauð. Á. Á. Stigi. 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 Stigi.
Betur. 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 Draumur. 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 Blár. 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 Mikið. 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 Hreinsa. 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 Niður. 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 Fjólublátt. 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 Vinnur. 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 Blóð. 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 Stigi. Stigi. Betur. Betur. Draumur. Draumur. Blár. Blár. Mikið. Mikið. Hreinsa. Hreinsa. Niður. Niður. Fjólublátt. Fjólublátt. Vinnur. Vinnur. Blóð. Blóð. Reiður. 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 Svínakjöt. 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 Íþróttir. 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 Afsökun. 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 Lítið. Lítið. Lítið.
Lítill. Svín. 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 Elskan. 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 Leika. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Hönd. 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 Reiður. Reiður. Svínakjöt. Svínakjöt. Íþróttir. Íþróttir. Afsökun. Afsökun. Lítill. Lítill. Svín. Svín. Elskan. Elskan. Leika. Leika. Fara framhjá. Fara framhjá. Hönd. Hönd. Takk. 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 Sigur. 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 Falla. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Veit. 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 Kalt. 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 Strand. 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 Thicht. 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 Krít. Krít.
Krít. Krít. Skrifa. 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 Takk. Takk. Sigur. Sigur. Falla. Falla. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Beitt. Beitt. Kalt. Kalt. Strönd. Strönd. Þykkt. Þykkt. Krít. Krít. Skrifa. Skrifa. Fangelsi. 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 Blæs. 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 Stól. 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 Saman. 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 Spyrja. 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 Stór. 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 Ömmu. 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 Segðu. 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 Gamall. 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 Bók. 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 Fangelsi. Fangelsi. Blæs. Blæs. Stól. Stól. Saman. Saman. Spyrja.
Spyrja. Stór. Stór. Ömmu. Ömmu. Segðu. Segðu. Gamall. Gamall. Bók. Bók. Heimsækja. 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 Tala. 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 Reyna. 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 Biðja. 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 Ferðast. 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 Synda. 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 Gráta. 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 Langt. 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 Hestur. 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 Fátækur. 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 Heimsækja. Heimsækja. Tala. Tala. Reyna. Reyna. Biðja. Biðja. Ferðast. Ferðast. Synda. Synda. Gráta. Gráta. Langt. Langt. Hestur. Hestur. Fátækur. Fátækur. Reiðhjól. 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 Reiðhjól.
Bein. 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 Dalur. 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 Morgunmat. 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 Gult. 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 Veiði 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 Hjálp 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 Sina. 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 Para. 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 Svaraðu. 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 Reiðhjól. Reiðhjól. Bein. Bein. Dalur. Dalur. Morgunmat. Morgunmat. Gult. Gult. Veiði. Veiði. Hjálp. Hjálp. Sína. Sína. Bara. Bara. Svaraðu. Svaraðu. Fjarverandi. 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 Önd. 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 Fíl. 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 Giftast. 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 Háls. Háls. Háls.
Háls. Dýragarðinum. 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 Mjólk. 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 Starf. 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 Lím. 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 Samloka. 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 Fjarverandi. Fjarverandi. Önd. Önd. Fíl. Fíl. Giftast. Giftast. Háls. Háls. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Mjólk. Mjólk. Starf. Starf. Lím. Lím. Samloka. Samloka. Ganga. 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 Fader. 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 Tau. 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 Stort. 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 Fiskur. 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 Deia. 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 Máltíð. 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 Kvíld. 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 Fá. Fá.
Fá. Fá. Björn. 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 Ganga. Ganga. Faðir. Faðir. Tá. Tá. Stórt. Stórt. Fiskur. Fiskur. Deyja. Deyja. Máltíð. Máltíð. Hvíld. Hvíld. Fá. Fá. Björn. Björn. Brútt. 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 Þunnt. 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 Brjósti. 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 Höfðingja. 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 Hundur. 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 Sjá. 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 Læra. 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 Þyrstur. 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 Andlit. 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 Atkvæði. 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 Brútt. Brútt. Þunnt. Þunnt. Brjósti. Brjósti. Höfðingja. Höfðingja. Hundur.
Hundur. Sjá. Sjá. Læra. Læra. Þyrstur. Þyrstur. Andlit. Andlit. Atkvæði. Atkvæði. Fylgja. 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 Fara. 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 Kvöldmatur. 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 Möyr. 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 Öga. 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 Sonur. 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 Armur. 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 Sterkur. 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 Eins og. Eins og. Eins og. Eins og. Húð. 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 Fylgja. Fylgja. Fara. Fara. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Möyr. Möyr. Öga. Öga. Sonur. Sonur. Armur. Armur. Sterkur. Sterkur. Eins og. Eins og. Húð. Húð. Brjálaður. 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 Brjálaður.
Busta. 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 Ljótt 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 öxl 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 skór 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 glóm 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 ein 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 út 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 foreldrar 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 brjálaður brjálaður busta busta ljótt ljótt öxl öxl skór skór glóm glóm ein ein út út foreldrar foreldrar setja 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 umferð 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 dýrst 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 garður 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 á bak við á bak við á bak við
Á bak við. Rétt. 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 Súr. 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 Fótbolta. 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 Borða. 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 Skilja. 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 Setja. Setja. Umferð. Umferð. Dýrst. Dýrst. Garður. Garður. Á bak við. Á bak við. Rétt. Rétt. Súr. Súr. Fótbolta. Fótbolta. Borða. Borða. Skilja. Skilja. Skæri. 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 Hrópa. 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 Draga. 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 Ljúga. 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 Gegn. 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 Taka. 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 Hæð. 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 Hava. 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 Læknir. Læknir.
Læknir. Læknir. Blautur. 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 Skæri. Skæri. Hrópa. Hrópa. Draga. Draga. Ljúga. Ljúga. Taka. Taka. Hæð. Hæð. Hafa. Hafa. Læknir. Læknir. Blautur. Blautur. Munni. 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 Læsa. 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 Hugrakkur. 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 Kjúklingur. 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 Nota. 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 Áhyggjur. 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 Minni. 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 Fullur. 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 Höggva. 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 Brú. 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 Munni. Munni. Læsa. Læsa. Hugrakkur. Hugrakkur. Kjúklingur. Kjúklingur. Nota.
Nota. Áhyggjur. Áhyggjur. Minni. Minni. Fullur. Fullur. Höggva. Höggva. Brú. Brú. Eftir. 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 Taska. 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 Kenna. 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 Nef. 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 Stemma. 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 Dyrnar. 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 Lesa. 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 Thans. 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 Horvá. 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 Mynd. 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 Eftir. Eftir. Taska. Taska. Kenna. Kenna. Nef. Nef. Stemma. Stemma. Dyrnar. Dyrnar. Lesa. Lesa. Þans. Þans. Horfa á. Horfa á. Mynd. Mynd. Skjaldbaka. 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 Skjaldbaka.
Etja. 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 Först. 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 Fattlig. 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 Pennaveski. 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 Veikur. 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 Rætt. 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 Bæði. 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 Nommi. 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 Með. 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 Skjaldbaka. Skjaldbaka. Etja. Etja. Ferst. Ferst. Falleg. Falleg. Pennaveski. Pennaveski. Veikur. Veikur. Hratt. Hratt. Bæði. Bæði. Nommi. Nommi. Með. Með. Föt. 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 Sitja. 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 Móðir. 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 Halda. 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 Yfir. Yfir. Yfir.
Yfir. Hné. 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 Gefa. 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 Þumalfingur. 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 Kýr. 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 Kennari. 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 Föt. Föt. Sitja. Sitja. Móðir. Móðir. Halda. Halda. Yfir. Yfir. Né. Né. Gefa. Gefa. Þumalfingur. Þumalfingur. Kýr. Kýr. Kennari. Kennari. Breyting. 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 Frente. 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 Hringur. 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 Fyrirgefðu. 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 Hár. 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 Svangur. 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 Örn. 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 Verður. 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 Verksmiðju. Verksmiðju.
Verksmiðju. Verksmiðju. Senda. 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 Breyting. Breyting. Frændi. Frændi. Hringur. Hringur. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Hár. Hár. Svangur. Svangur. Örn. Örn. Vörður. Vörður. Verksmiðju. Verksmiðju. Senda. Senda. Hlátur. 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 Kvenkyns. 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 Eldhús. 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 Strokleður. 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 Kaldur. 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 Áður. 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 Steikja. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Hugsa. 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 Höfrungur. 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 Hlátur. Hlátur. Kvenkyns. Kvenkyns. Eldhús. Eldhús. Strokleður. Strokleður. Kaldur.
Kaldur. Áður. Áður. Steikja. Steikja. Aftur á bak. Aftur á bak. Hugsa. Hugsa. Höfrungur. Höfrungur. Mála. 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 Olboa. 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 Teningar. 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 Baka. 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 Athuga. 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 Bíddu. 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 Reykur. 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 Klæðast. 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 Vöðva. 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 Snákur. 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 Mála. Mála. Olboa. Olboa. Teningar. Teningar. Baka. Baka. Athuga. Athuga. Bíddu. Bíddu. Reykur. Reykur. Klæðast. Klæðast. Vöðva. Vöðva. Snákur. Snákur. Frænka. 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 Frænka.
Ungur. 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 Tönn. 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 Fjölskylda. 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 Vilt. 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 Finna. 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 Leva. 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 Grat. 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 Thurt. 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 Lana. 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 Frænka. Frænka. Ungur. Ungur. Tönn. Tönn. Fjölskylda. Fjölskylda. Vilt. Vilt. Finna. Finna. Lifa. Lifa. Grædd. Grædd. Þurft. Þurft. Lána. Lána. Benda. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Í. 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 Ita. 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 Sætur. Sætur. Sætur.
Sætur. Snúa. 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 Stolt. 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 Nemandi. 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 Era. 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 Hringja. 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 Benda. Benda. Líta út. Líta út. Í. Í. Íta. Íta. Sætur. Sætur. Snúa. Snúa. Stolt. Stolt. Nemandi. Nemandi. Era. Era. Hringja. Hringja. Velja. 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 Hattur. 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 Par. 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 Lof. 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 Skera. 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 Telja. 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 Rakvél. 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 Stöðva. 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 Hata. Hata.
Hata. Hata. Fylla. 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 Velja. Velja. Hattur. Hattur. Par. Par. Lof. Lof. Skera. Skera. Telja. Telja. Rakvél. Rakvél. Stöðva. Stöðva. Hata. Hata. Fylla. Fylla. Jakka. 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 Sykur. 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 Hádegismatur. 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 Hlusta. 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 Þvo. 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 Tilstaðar. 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 Keyra. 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 Mjög. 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 Koma. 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 Gelta. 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 Jakka. Jakka. Sykur. Sykur. Hádegismatur. Hádegismatur. Hlusta. Hlusta. Þvo.
Tvo. Tilstaðar. Tilstaðar. Keyra. Keyra. Mjög. Mjög. Koma. Koma. Gelta. Gelta.